Dulu zaman-zaman atuk aku tuh bawa tambang sampan tuh, rumah-rumah seputaran Daeng Celak Daeng Marewa tuh banyak mi. Jadi yang rumahnya dekat dengan pos jaga tuh akan panggil atuk aku ke rumah. Karena Hulu Riau ke Kuala Riau tuh berapa kilometer lagi tuh? Lenguh atuk tangan atuk aku kalau nak mendayung sampan nih. Sebab dulu zaman-zaman atuk aku bawa sampan tuh 2 orang kat Malaysia, 2 orang lagi kat Tanjung Batu, Pulauan Riau, 4 orang kat Tanjung Pinang. Dia buat sampan tuh belajar dari Surabaya atau dari orang Hulu Riau, Mbak Yu? Emang hari itu dia ada diajarin dengan orang Surabaya, tapi lebih banyak praktek dia diajarin sama orang Hulu Riau. Jadi Mbak Yu, zaman atuk Mbak Yu ni nambang sampan yang nak pergi ke makam Daeng Celak sama Daeng Marewa tu, itu kan ada orang-orang Singapura, Malaysia. Itu macam mana bahasa dia? Jadi dulu atuk aku nih melihara ini burung merpati mi. Burung merpati tu jantan dengan betina. Sama atuk aku dipelihara lah sampai besar. Jadi burung merpati ni lah yang ngasih tahu Tok Hamid ni ada orang nak datang nak pergi nambang sampan ni. Tak lah Mi, kau ni macam mana pula burung merpati nak sampaikan ke atuk aku. Atuk aku tu melihara burung merpati nak dipelihara aja, kasih makan, kasih terbang, so tangkap lagi. Macam tu lah burung merpati nak sampaikan. Atuk, ni burung merpati nak terbang ada tamu. Tak macam tu lah Mi, kau ni macam mana, zaman kerajaan pun tak macam tu lah Mi. Ni aku yang tak nyambung, apa dia tak nyambung? Jadi macam mana orang manggil dia? Jadi zaman dahulu kala tu, zaman atuk aku nambang sampan tu, kalau ada tetamu datang, yang nak datang tu ke makam tu, dia akan kasih bagi tahulah 1 hari atau 2 hari sebelum dia datang nak pergi berziarah. Ataupun kalau memang dia datang on the spot atau hari H langsung, dipanggil, biasa diteriakin, "Atuk, oh Atuk." Tapi bukan Atuk Tok Dalang Tok Hamid, ada nak tetamu nak dibawa gitu. Jadi atuk aku dayung lah sampan sampai ke pos tu, dijemput lah tetamu-tetamu nak nyebrang tu tadi. Dulu zaman-zaman atuk aku tuh bawa tambang sampan tuh, rumah-rumah seputaran Daeng Celak Daeng Marewa tuh banyak mi. Jadi yang rumahnya dekat dengan pos jaga tuh akan panggil atuk aku ke rumah. Macam tu lah. Macam tu. Berarti oper-oper lah manggil dia gitu. Sebab zaman dahulu telepon genggam atau handphone tuh tak macam sekarang lah banyak. Memang ada, tapi atuk aku zaman dulu susah mi, nak membeli beras dengan lauk pauk aja dah susah. Tapi ada cerita yang bagus pula nih dari mak aku. Zaman atuk aku nambang penumpang tuh nak pergi Daeng Celak Daeng Marewa tuh pergi ke makam. Tak hanya itu aja sumber penghasilan atuk aku. Jadi atuk aku tuh boleh menambat udang. Dekat Sungai Carang tuh daerah Hulu Riau tuh dulu. Kalau musim lagi inilah musim udang, musim lagi inilah kering atau apa sih? Air surut. Air surut atuk aku pergilah nambang. Di inilah pakai jala tuh, ditarik. Jala tak ada jala gini. Jadi macam mana? Jala gini. Macam tu lah pokoknya. Tak ada jala gini. Mak aku cakap macam tu lah, di jala ditarik, dilempar kan. Habis tu ditarik. Dulu zaman-zaman atuk aku tuh jual tu mi, jual udang tuh, udang-udang hidup tuh untuk lauk pauk. Dulu nak dibikin bakwan ke, nak dibikin udang sambal ke, nak bikin apalah pokoknya udang rebon tuh. Pun ambilnya dari atuk aku juga. Jual 1 genggam tuh hanya 200 sampai 300. 1 genggam 200. Jual dia ni dekat pasar Tanjung Pinang lah atau dekat rumah-rumah orang? Banyak sih memang pemesan yang nak ambil udang tuh biasanya datang langsung ke sampan atuk aku. Tapi lebih sering pula dia mengider-ngider lah, dibawa-bawa ke rumah-rumah daerah situlah Batu 12 tuh. Berjaja lah berjaja ya bahasa Melayu. Itulah pokoknya apa-apa dijual dengan orang-orang sekitar. Dijual lah dekat-dekat perumahan situ, dekat daerah Sungai Carang. Sebab kalau dia nak bawa ke pasar Tanjung Pinang tuh jauh pula, dah nak berapa lama lah dia mendayung sampan ni jauh. Lenguh tangan dia. Iya Mbak Yu. Kenapa? Karena Hulu Riau ke Kuala Riau tu berapa kilometer lagi tu? Lenguh tangan atuk aku kalau nak mendayung sampan ni. Sebab dulu zaman-zaman atuk aku bawa sampan tu tak pakai mesin, pakai kayu. Pakai kayu. Berarti otot atuk kekar mi. Macam ni lah besar. Jadi Mbak Yu yang menjaga makam Daeng Celak sama Daeng Marewa tu bukan atuk Mbak Yu lah? Bukan, atuk aku hanya nambang aja. Tak ada bawa-bawa atau menjaga-jaga makam tu, tak ada. Ada yang jaga khusus untuk menjaga makam tu sendiri. Atuk aku tambang aja. Itulah kemarin kami tanya sama abang yang jaga makam tu. Dia tak ada ini keturunan dari Haji Abdul Hamid ni. Anakku dah kata atuk aku ni hanya penambang sampan aja, bukan penjaga makam. Kau ni macam mana lah Mi? Pelik aku tengok kau. Habis tu Mbak Yu
Bayu, dekat Hulu Riau tu, banyak yang orang dayung-dayung sampan tu. Itu bukan anak dari Atok Haji Abdul Hamid tu? Bukanlah, keturunan atuk aku nih sekarang. Dah jauh merantaunya Mi. Udah jauh. 2 orang kat Malaysia, 2 orang lagi kat Tanjung Batu, Pulauan Riau. 4 orang kat Tanjung Pinang. 4 orang. Termasuk mak aku. 2 orang dah lewat, dah meninggal, dah dipanggil duluan. Jadi keturunan Haji Abdul Hamid nih banyak. Itulah sekarang dah besar-besar, dah tak ada lagi lah mendayung-dayung sampan. Dia dah besar lah, Mbak Yu aja dah besar. Iyalah, aku je dah tua. Macam mana kau ni Mi? Dulu sampan Atok Haji Abdul Hamid ni, sampan dia tu dia buat sendiri kah tu dia beli ke orang? Kayu dia tu dia belilah kat orang, tapi dia buat sampan dia tu sendiri Mi, buat sendiri. Sampan dia buat sendiri? Kayu dia memang dipesan lah dari orang. Sebab atuk aku tak pandai menambang kayu kan. Tapi dia tahu mana kualitas kayu yang bisa boleh bawa sampan ke, mana yang hanya untuk dipakai untuk membakar, untuk masak-masak tu tahu dia. Jadi tahu dia kualitas tu bagus apa tidak. Dia buat sampan tu belajar dari Surabaya atau dari orang Hulu Riau, Mbak Yu? Emang hari tu dia ada diajarin dengan orang Surabaya, tapi lebih banyak praktek dia diajarin sama orang Hulu Riau. Daerah situ dulu Mi kan banyak sampan-sampan tuh. Diajarin, dikasih tahu ini cara buat dia tuh, macam ni tuh gitu. Jadi aku belajar sekali membuat lah untuk sampan dia sendiri. Macam tuh. Lebih murah dan berkualitas pula hasil dia. Biasanya ikan-ikan laut tuh yang dibawa dari ke Pekanbaru itu dari Medan, dari Padang, karena memang ada lautnya. Pekanbaru kau nak cari kat mana laut? Tak ada. Yang ada Sungai Siak. Iya, setahu aku Palembang juga nggak ada kan? Ya, Palembang juga nggak ada laut. Gacoknya tuh patin lah. Ya, patin, baung, selais itu kok kalau temukan itu banyak kat Pekanbaru, karena memang mereka penghasil ikan-ikan air tawar. Sebab kan aku udah terbiasa kan makan di Tanjung Pinang, Batam itu seafoodnya berlimpah. Betul. Ikan lautnya banyak. Betul. Gitu kayak dibuang-buang, bahkan bilis pun kita udah biasa makan hari-hari, bahkan udah muak gitu kan. Betul. Tapi kalau di Pekanbaru tuh agak sulit sekali. Iya, dan fenomenanya setiap kita datang ke Pekanbaru, kita pasti bawa oleh-oleh bilis ke Pekanbaru. Iya. Iya kan? Iya. Sebagai oleh-oleh, gara-gara memang bilis Tanjung Pinang sedap-sedap, ikan Tanjung Pinang sedap-sedap. Nak cari ikan apa? Ikan tamban 15.000 masih dapat. Pekanbaru tak dapat, Di orang kalau simpan bilis tuh tak macam kita. Simpan dalam koran biasa kita kan. Terus dibiarin aja terdedah kayak gitu. Kalau di Pekanbaru ditaruhnya di toples, cantik. Disimpan rapat-rapat. Harta karun. Iya. Kali masak cuma segenggam. Segenggam. Aku cepat habis Engkau nak apalah kenang-kenangan kau di Pekanbaru yang kau nak ceritakan dengan aku kalau nih, biar aku kasih tahu. Justru sekarang aku mau tanya sama engkau, Mbak Yu. Engkau kan lama tinggal di Pekanbaru nih. Engkau pernah nggak dengar orang Pekanbaru cakap Melayu? Tak ada. Melayunya Minang. Macam mana engkau nih? Jangan salahin aku. Kalau engkau nak tanya di mana orang bisa bahasa Melayu kat Pekanbaru, daerah Riau lah engkau pergi ke Dumai, Selat Panjang. Itu masih engkau ketemukan tuh Bengkalis. Siak pun juga ada pakai bahasa Melayu. Tapi kalau Pekanbaru tuh udah mayoritas Minang. Engkau nak menemukan bahasa Melayu kat Pekanbaru tak ada. Tapi slogan dia, jangan hilang Melayu di bumi. Macam mana? Tapi Minang semua isinya. Pakai bahasa apa cari dia? Apa warna dia? Nah, ya takkan hilang Melayu di bumi kan? Nah, itulah slogan dia atau Pekanbaru Kota Madani atau apalah yang mencerminkan Melayu. Ya, Melayu. Tapi tak ada Melayu-Melayu dia Engkau kalau nak pergi cari yang kemelayuan, pergilah ke Siak.